Ял е хула ҫынни кашни уйӑхрах вӗри тата сивӗ шывшӑн, ҫӳп-ҫап кӑларса пӑрахнӑшӑн тата ытти коммуналлӑ пулӑшушӑн кӗсьене ҫӳхетет. Ҫитес ҫул хаксем каллех улшӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсем ҫитес ҫулхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗрӗҫ. Пӗтӗмӗшле 2024-мӗш ҫулта Чӑваш Республикипе коммуналлӑ пулӑшушӑн хаксем 13 процентран ытла ӳсмелле мар. Хулара пурӑнакансен электричествӑшӑн 4 тенкӗ те 41 пус тӳлемелле пулӗ. Ӳсӗм саккӑр тулли те 90-мӗш процент. Ялта пурӑнакансен вара ҫутӑшӑн 3 тенкӗ те 9 пус кӑларса хумалла. Хак саккӑр тулли те 90-мӗш процент хӑпарать. Кӑвак ҫулӑмшӑн 10 процент ытларах енчӗке ҫӳхетмелле пулать. Пӗр кублометршӑн 7 тенкӗ те 42 пус пулать утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен. Ҫӳп-ҫап кӑларса пӑрахнишӗн хак 2023 ҫулхи раштав уйӑхӗпе танлаштарсан пӗрре тулли те 2,1 процент чухлӗ чакать. Хулара пурӑнакансен пӗр ҫыншӑн 71 тенкӗ те 81 пус кӑларса памалла пулӗ. Ялтисен вара 57 тенкӗ те 23 пус. Палӑртса хӑвармалла, Чӑваш Енре каяша тухса пӑрахнишӗн тӳлемелли хак Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи пӗчӗкки. Енчен те ҫемьен коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлеме тупӑшӑн 22 процентӗнчен ытларах каять пулсан, вӑл ҫак тӑкака саплаштарма пултарать. Ӑна илме пурӑнакан вырӑнти социаллӑ хӳтӗлев органӗсене ҫитмелле. Анастасия Сидорова, Игорь Ульянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.